Andrus Kivirähu nimi ei vaja Eestis pikemat tutvustamist. Ehkki kirjandusõhtu või kohtumine kirjanikuga kõlavad kui sündmused eelmisest sajandist, jagub kohtumisõhtule Andrus Kivirähuga särtsu küllaga. Eesti popima kirjanikuga käis kohtumas Jüri Butšakov. Lennart Meri suutis tõesti iga pudelikorjajaga ja õunamüüja vanamutiga kenasti jutule saada, täpselt samamoodi nagu välismaa Ameerika presidendiga, eks ole, et tal ei olnud nagu seda probleemi. Et Arnold Rüütlil oli võib-olla see, et tema suutis õunamüüja vanamuti ja pudelikorjaga jutule saada, aga Ameerika presidendiga mitte nii hästi. Ja Ilves on siis see, kes saab Ameerika presidendiga jutule, aga mitte seal poedaga ei nahista õlut. Niimoodi mõnuselt. Arvatavasti pole Eestis inimest, kel oleks õnnestunud vältida Andrus Kivirähki, kes pole lugenud tema raamatuid Mees, kes teadis ussisõnu või Rehepapp, on ehk lugenud Lotet. Kui mitte lugenud, siis näinud Lotte filmi või kuulnud Andrust Eurovisiooni kommenteerimas ja tegemas juba 21. aastat järjest saadeta rahva oma kaitse. Kui te vastasite kõikidele küsimustele jaatavalt, siis see on normaalne. Kivirähk ongi nii populaarne, et enamik meist tunneb tema loomingut ime hästi. Kui eitavalt, siis arvatavasti pole te eestlane, mis aga ei tähenda, et nüüd telekas kinni tuleb panna. Vastu pidi, muidu jääte ilma sellest, mis juhtub siis, kui rahvakirjanik läheb kohtumisele oma fännidega. No ma olen harjunud siis siimbolist. Ma olen alati siin istunud, kui ma siin olen. Meie kaameragrupp saadab Andrus Kivirähki talle pühendatud vestlus õhtul, mis toimub Viimsi Rannarahva muuseumis ning mille on ellu kutsunud kirjaniku kunagine ülikoolikaaslane ja pikaaegne sõber, tuntud kommunikatsiooniekspert Ivo Rull. Aga tere õhtust kõigele! Selle õhtu jooksul selgub, missugused on Andruse suhted viinaga, laiskusega ning kui rikkaliku elu võib endale lubada riigi menukaim kirjanik. Ma ärkan varakult kuskil kelle 7 üles ja viimane aasta mul veel see, et ma käin hommikuti koeraga jalutamas. Vanasti koera ei olnud, aga nüüd on aasta aega koer juba olnud. Et mulle see väga sobib hommikune ärkamine ja siis on tõesti nii, et kui pere lahkub kodunud, kes läheb kooli lasteaeda tööle, siis ma hakkan kodus tööle ja üldiselt jah, et mul kuskil 12.9 on nagu tööpäev lõppenud. Jah, te kuulsite õigesti. Kivirähk, kelle sulest on alates 90. algusaastatest tulnud üle 40 raamatu, üle 30 lavastuse ja üle 10 senaariumi. Lisaks iganädalased arvamusartiklid ning juba 21. hooaega vältev raadiosaade töötab kõigest mõne tunni päevas. Mulle endale tundub, et ma olen üks vähem töötavad inimesi Eesti Vabariigis, et ma nagu töötan, kui ma töötan mingi paar tunnikest päevas ja ongi kõik, et paljud inimesed ikkagi rabavad hommikust õhtuni. Ja selles mõttes mul on alati väga piinlik, kui mulle tuleks selle jutuga, et küll sa töötad palju, et kuidas sa jaksad nii palju töötada, et no oi. Andrus Kivirähki kirjaniku tee ei alanud aga üldse mitte raamatute näidenite või arvamusartiklitega, vaid... Kordloomad läksid poodi, et osta sabasid, kuid seadva unimütsid sel ajal magasid. Nüüd loomad poes kõik rähklesid ja aina nõudsid ning müüjad sabu jagasid, mis iganes nad jõudsid. Siis seadki poodi ruttasid, kus otsa saamas kõik. Nad sabu seal siis vaatasid ja kostsid ruik. Poes oli alles veel suur krokodilli saba. Ja peale selle olid veel 5 rõngas saba vabad. Kuid sigasid ei rahuldanud suur krokodilli saba. Ja sellepärast võtsid nad need 5 rõngas saba. Selline luuletus ilmus 1981. aastal ajakirjas Pioneer. Ja see oli esimene tekst, mis Andrus Kivirähkist avaldati. Olin siis vist kuskil kolmandas klassis ma pakun. See oli selline loomamuistend, miks sigadel on rõngas sabad. Ja võt, nii see oli. Ja rohkem tõesti siis ei ole luuletusi trükki läinud minu sulest. Meie õnneks on läinud aga palju muud. Vaatame kas või teatrisse. Näiteks on tema lavastatud näidend Aabitsa kukk, mida mängiti Eesti teatrilavadel 325 korda. Või Eesti matus, mida mängiti üle 10 aasta. Nende ja paljude teiste lavastuste kõrval on üks Kivirähki loodud karakter, kelle on rahva südamesse mänginud Andrus Vaarik, saanud peategelaseks 10 lavastustes ja arvamusartiklites. See tegelaskuju on Ivan Orav. Oli 1908 sündinud, seda sünnipäeva alati, nagu ajalehes ma tähistasin ja et siis
siis ta mingi hetk sai nii vanaks juba, et see muutus nagu totraks, et ta ikka veel elab. Ta oli juba 100-aastane, eks ole, ja see ei kõlvanud nagu kuskile. Ja oli aeg ta kuidagi nagu ära tappa ja õnneks just sel hetkel hakati avama seda vabadusse ja ausammas siis seal vabaduse väljakul. Ja oli hea võimalus siis noh, just enne seda avamist teatada, et Orav on surnud ja toimuvad matused, siis noh, matuse päevaks ma määrasin selle päevaga avati see ausammas, eks ole, et Orav aual avatakse klaasist rist, eks ole. Ja, et aual käivad küll sellised ristid, et kas nad nüüd vabaduse väljakul peavad käima. Arvamus artiklite kõrval teeb Ivan Orav endiselt ka teisi üles astumisi. Näiteks Andrus Vaariku kehastuses erinevates lavastustes. Ning seetõttu juhtub ka kordi, kui Ivan Orav esineb tema looja teadmata. Ja, et ma isegi olen paar korda sattunud sellisele mingile üritusele, kus ootamatult hakkab esinema Ivan Orav. Ja siis kõik tänavad mind alati, väga hästi oli kirjutatud. Ma ütlesin, aga noh, selles mõttes ega nüüd Vaarik ise seda teksti välja ei mõtle. Et ta kasutab olemasolevaid tekste, ta jälgib väga tähelepanelikult, mis ma lehes kirjutan Oravana. Ja siis sealt ta nagu koostab ise oma kavad. Ja tegelikult, noh, see, kui mind õnnitletakse seal, siis noh, see on õigustatud, et eks ta räägibki minu teksti põhimõtteliselt, aga ta ise on selle kombineerinud. Aastal 2000 ilmus Kivirähki sulest Rehepapp, mis oli selle kümnendi üks enim müüdud raamatuid Eestis. Näiteks aastaks 2008 oli Rehepappi raamatuid müüdud üle 32,000. Arv on aastatega loomulikult kasvanud. Et see film, mis nüüd tuleb Rehepapis... Tulebki lõpuks see film. See nüüd tuleb ja see... Kaua ta tuleb juba? No, ta tuleb ikka hästi kaua. Et seal toimus tohutud intriige ja asju. Mina õnneks sellega ei olegi nagu otseselt seotud peale selle, et ma nagu kunagi müüsin õigused, et võib teha seda filmi. Ja senaariumi kirjutamisest ma ise osa ei võtnud, ehkki ma olen seda lugenud. Ja minu arust on väga tore senaarium oli. Noh, ma ei tea muidugi, võtete käigus senaariumiga võib muutuda, ma ei tea, mis sealt täpselt nüüd lõpus välja tuli. Aga igal juhul, noh, seda ma tean küll, et ta on kindlasti oluliselt nagu vähem naljakas kui raamat, et seal on ikkagi keskendatud sellisele traagilisele armastusloole. No jah, tead, et ei tee huvita. Nemad peavad orjama. Aga oma hingega maksta, nii nagu kokku lepitud. Kuidas kirjanik Eestis ära elab? Ära saab elada ju väga, väga odavalt, kui sa sööd igavev kiirnuudleid ja võib-olla vastupidi, et sa loed ära elamiseks ainult seda, kui sa saad osta iga aasta uue purjajahi. Et eks see kirjanikude elatustase jääbki sinna äärmuste vahele, eks ole. Et kirjaniku amet on selline, et sealt nagu pensionile eriti ei minda või vähemalt keegi sind ei saada. Keegi ei ütle sulle, et nüüd sa oled 70 aastat vana ja enam sa kirjutada ei tohi. Et ikka võid kirjutada. Ja noh, raamatude näidendid on ju mingis mõttes ka selline noh, investeering tulevikku, et eks need antakse võib-olla ka hiljem välja või lavastatakse uuesti ja et nad siis teenivad ju ka siis. Tegelikult ju kirjaniku looming tänapäeval teenib 70 aastat peale tema surma veel. Tema järel tuli ettele, kui seda kasutatakse ja avaldatakse. Nii et. Aga ega mul jah mingid ekstravagantsed obisid nagu ei ole. Reiside meeldib aegelt perega kuskile. Noh, see on selline võibolla, mis veidi rohkem raha kulutab. Ja... Aga muidu jah, meil on suhteliselt vaguralt, et ei käi kuskil golfi mängimas ega purjetamas ega ei kogu mingeid, ma ei tea, kummalisi ja kallid esemeid endale. Ma pean topiks õlugi. Ei, ma... Ei, aitäh, aitäh. Kas ma võiks maja kulul sulle teha õlle? Ei. Ei. Ma olen üldse õlle joomist piiranud. Äkki veini? Veini ma ei ju üldse. Aga siis kaasikene teravamad? Kaasikene teravamad lasta jääb ka hilisemaks. Paljud inimesed on minu käest küsinud, et kus üksed fantaasiad tulevad, mis on sinu loomingus, et inimene ei saa ometigi ju kaine peaga niimoodi mõelda. No kirjutada ei saa, jah. Kui ka oled natukene napsi võtnud, aga niimoodi õhtul lõõgastuda on väga tore. Alkohol on loomulikult väga iidne nähtus, et seda on tarbitud tuhandeid aastaid ja minul isiklikult on ta selline, minul on tema ka suhteliselt head mälestused. Ma kuulen näiteks teisipäeva õhtul raadiot, siis ega tegi varne, et seal kogusetud, mis nagu nii-öelda jutuõline nagu ära juhuks, on päris suured. Et kuidas siis sellega on? Et neid õhtuid, kus me tõesti... Võibolla oleme mingi pitsi napsi võtnud, et neid on ikka üli harva, et võibolla hooaja jooksul 3-4 sellist õhtut tekib. Noh, muidugi eraldi üritus on Eurovisiooni kommenteerimine, aga ka siis on olukord on ikkagi väga, väga muutunud võrreldes esimeste kordade. Alkohol on selline minu jaoks nagu positiivne nähtus, et teda ei tohi nagu muidugi
ülemäära pruukida, aga ülemäära ei tohi üldse mitte midagi teha. Et kui liiga palju sporti teed, siis saad ka infarkti ja sureda. No. Kivirähk on kolme tütre isa. 23-aastane tütar Kaarin teeb esimesi samme teatrikriitikuna, 18-aastane Liisa ning 10-aastane Teele käivad veel koolis. Kas nad raamatuid loevad? No nad ikka loevad, jah, et ja eks ma ise näen ka vaeva, sest et tahaks ju ikkagi nagu, et oma kodus viibivad inimesed, kellega saab intellektuaalselt huvitavat vestlust arendada ja rääkida raamatutest, mis mulle tähtsad on. Et ma näiteks kolm musketele ja 20-aastat hiljem olen ma ikka neile kõigile suutnud pähe määrida, et ega ja ikka ei saa minuga koos elada, kui Dumaad näiteks ei tunne. Nii et lugemine on jah selline nagu kommi söömine, et ta on lihtsalt nii mõnus ja seda igaüks endale lubada ei saa. Aga kui sa saad seda lubada, siis naudi seda. Nii et kui ma käin koolides esinemas, siis mult vahel küsitakse, et õpetajad paluvad, et seletage nüüd lastele, et miks peab lugema. Siis ma olen ikkagi alati öelnud, et ei peagi lugema, et lugemine on luksus. Lugemine on selline ülim, noh, selline rafineeritud mõnu, et vanasti lugesid mõisnikud ja talupojad, tegid selline orjatööd ja kohutavalt tahtsid saada sellisteks nagu härrad ja tahtsid ka lugema hakata. Ja seda ei peetud sugugi heaks, kui talupojak loeb, sest siis ta saab liiga targaks. Ja nad saidki liiga targaks tänu lugemisele. Ja need, kes ei loe, on lihtsalt lollid. Et noh, siis sellisel juhul laps, kes loeb, tunneb end nagu veidi targema ja paremana ja ongi seda.